Ini ada teman-teman nih. Ini tadi gerimis. Sekarang awannya udah minggir, lumayan minggir. Nggak jadi gerimis karena ada orang menikah. Ya, di sana menikah. Ada orang menikah, guys. Langitnya tadi gelap banget, udah terang. Ini apakah pawang hujan ada di Irlandia juga, guys? Tuh lihat kan, melingkar, guys. Tengah-tengah nggak ada. Soalnya ada orang menikah. Ya kan, itu yang hitam minggir, tinggal di putih. Pakai ini pawang hujan, guys, yang ada di Eropa, guys. Nih saya tunjukkan karena ada orang menikah. Bener-bener ini tadi gerimis, mau hujan besar nggak jadi. Nih ya guys, lihat di tengah-tengah. Ini guys, pernikahannya di sini. Nah, saya jadi datangin lagi, guys, tempat tadi pernikahan. Ini saya tadi habis dari bar, ambil sesuatu, kita cek lagi. Tadi gerimis besar, guys, langsung terang, guys. Jadi awannya itu melingkar, guys. Lihat kan sedikit. Jadi yang hitam itu pada ke pinggir, tengah-tengah itu putih, guys. Apa ini pawang hujan, guys? Pas itu barbecue loh, guys. Bakar-bakaran di luar itu, di sana. Di luar sana itu kan dekat danaunya itu barbeque-nya, makan-makan. Jadi ini, guys, setelah selesai hujan langsung turun, guys, langsung terang lagi langitnya, guys. Setelah selesai ya orang-orang pada pulang, bukan pulang sih, pada ke menuju ke bar ya, melanjutkan karena musik-musiknya Argentine Ball ya, kalau lagi gitu itu ada di barnya, guys. Jadi musik-musiknya mau band atau apa, atau maupun sistem klasik ada di bar. Ini benar-benar hujan lagi, guys, turun setelah barbeque-nya udah selesai. Tapi barbeque-nya itu di sana tuh musimnya udah di sana itu yang di luar itu dekat danau, guys, itu nggak ada hujannya. Tapi pas barbeque-an itu benar-benar terang, guys. Entah itu keajaiban dunia atau apa pawangnya atau nggak tahu ya, guys, ya. Tentunya semua dari izin yang di atas, izinnya Tuhan. Ini benar-benar hujan. Selesai saya katakan dulu, guys. Parkir lumayan di sini, guys, 1 jam 12 euro kan. Ini kan pas hari ini ya, hari ini saya udah mulai, jadi saya lumayan kerja di pernikahan kan, jadi saya ikut kerja ya sekitar beres-beres atau gimana, daripada di rumah boring. Di laut juga di kapal lagi nunggu perbekalan juga kan, mungkin kakak kayak gini, guys, ya. Di luar itu hujan besar, ini saya lagi beres-beresin, selesaikan biar rapi lagi gitu loh, guys. Itu yang berisik-berisik itu suara hujan ya, guys, ya, karena di atapnya itu pakai plastik, tapi plastik tebal, guys. Ya, orang sini nyebutnya kristal. Ini biasanya buat seperti kita itu untuk akad nikah juga bisa di sini, bisa di gereja. Kadang ini dipakai untuk wedding yang kecil-kecilan, guys. Jadi bukan besar ya. Jadi ini tamunya hanya beberapa puluh, nggak sampai ratusan. Kalau ratusan bukannya bukan di sini, tapi tempatnya yang biasa itu yang orang-orang Jawa itu namanya marki. Kalau yang ini namanya kristal. Di sini biasanya ada pendeta atau apalah ya, tokoh agama itu di sini, guys, untuk pernikahan sekaligus untuk acara pestanya di sini, makan-makan ya. Nanti untuk dance atau apanya nanti di bar itu. Kalau
party wedding skala kecil lah guys. Tapi di sini di rumah plastik namanya bukan plastik sih, tapi plastik sama kaca ya, kita sebutnya kristal aja gitu ya guys. Di sini sebutnya kristal house. Tapi kalau yang di party itu nanti di tempat yang lebih besar guys, lebih luas, mungkin lebih luas, namanya Marky House. Oke ya guys ya, sambil kayak gini kita sambil dengarkan merdunya suara tetes es, suara apa ya, tetesan suara hujan ya guys ya. Silakan guys, sambil saya menata-nata ini biar bersih rapi lagi.
Makasih teman-teman yang udah nonton. Nah, sekarang masih hujan tuh di luar. Hujan lebat sekali. Setelah selesai pernikahan, hujannya turun lagi. Tadi acara pernikahan, hujannya itu berhenti. Sekarang lebat lagi. Tuh teman-teman. Ya kan, lebat. Di luar, hujannya lebat lagi. Lebat lagi kawan-kawan, setelah pernikahan selesai, hujannya lebat lagi. Oke.